Azul, azul, akka tettwalim, teṣfa tegnawt ass-agi n tṣebḥit n wass n lexmis 15 janvier 2026. Aql-aɣ nleḥḥu deg ubrid akini. Normalement ass-akini d iṭij. D acu qqaren-ak ad d-yuɣal usemmiḍ ussan-akini. Qqaren ad d-yuɣal usemmiḍ. Srabes tegnawt. Ad d-yuɣal ciṭuḥ usemmiḍ. Nekni neḍmeɛ ad d-yuɣal aṭas, u ad iwet wedfel. Ma d abina, surtout ma iwet ama deg idurar, ama i temdinin, mreḥba yes. Voilà, takini, aql-aɣ rrif deg ubrid yettawin i le pont Mɛatqa, la gare Mɛatqa, alamma d la gare routière n Buhinun. Voilà, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ar tufat.